aga Krister, räägi, mida me ikkagi tegema läheme? Ma ei tea, ma pean Kaial lihtsalt üle küsima, mida ma öeldud olin, mida me tegema. Ei, no läheme Lõuna-Eestisse. Ahoi! Teile kõigile vaata kaamerasse, Sigrid, just nii. Ühesõnaga, kui sulle siin kohal ma tervitaksin oma endist klassiade, kes on... Taks oodata, oli Põlvast, aga äkki ta oli hoopis rääpina, seega siis ma ei tervitaks, aga migaks üks ei ütle nime, seega kui sa olid Põlvast, shout out to you, kui sa olid rääpinast, samuti täiega tore ja vahva. Aga samuti, mis ma mõtlesin, on see, et tegelikult... Eemine kord te nägite mõndasid mu töökaaslasi, aga mul on väga-väga hea meel, et te lõpuks näete Kristjanit ka, sest et kui te nüüd... Jah, kui te nüüd näete, siis seal istub mina, eks ole? Ja Kristjan istub täpselt mu kõrval. Seega ta on mu pinginaaber. Täna terve tee, terve kolm tundi, mis me sinna lõunasse sõidame, ta on mu pinginaaber. Kas oskad paar tarka sõna ka meile siin öelda? Ma jäin eksta sellepärast ainult seisma, et see kõlas nii veidralt, nagu piimadust puhul. Sesse! Aga kindlasti selle taga on protsessid ja teadus ja bioloogia ja keemia. Ja mul ei ole isegi ilus naerda siin selle Naljaka muuseumi kontseptsiooni üle, nii et ma väga vabandan. Aga hea. Saad andeks. Ma loodan hea. Ja seal on see... SEB automaat, kus sa pead põlvili olema, et raha võtta, muidu pea ära. Kolme päev, kell on 8.16. Ühesõnaga. Olema siis jah, siin kontoris, sest et mina ja siis Kristjan liigume, sõidame. Täna siis Lõuna-Eestisse. Mulle meeldivad need Eestimaa väikesed... Väiksed minikülad. Mitte nagu minikülad vist, aga jah, kus see maante jookseb täpselt keskelt läbi võtta. Siis see jääb kahele poole jääb rohkem kui üks maja võtta. Siis teeb hästi palju ja okei, minikülad. Mõtlesime see suvi, et aga miks mitte võtta siis täiesti nagu... kõiki Eestimaa paikasid pildile ja just siis need paikad, kus on meie töötajad esindatud. Seega, Lõunaregioon, siit me tuleme. Me lähme täna Põlvasse, me lähme täna Võrru. Toimetaja vahemärkusena annan lihtsalt teada, et me ei jõudnud tegelikult Võrru. Me läksime sealt küll läbi ja hakkasime selle asju tegema, aga siis avastasime, et me jätsime kaamera maha Valga raudtejaama ette. Et nagu kaks lolli tegime seal telefonidega veel stoorisid Instagrami ja pilte ja siis kõndisime seda minema, et mul on sellest ka pilt, kuhu me selle jätsime ja olime pärast väga murelikud ja hästi nördinud, et kogu materjal on kadunud ja kaamera on kadunud, andsime igal poole teada, uurisime ja puurisime, tegime ka Facebookis, liitusime Valga gruppiga ja siis seal inimesed elasid meil ilusti kaasa. Ja siis järgmine päev Tartus hommikul, kui ma helistasin veel korraks rongijaama, siis ma sain teada, et see kaamera on ikkagi üles leitud. Aitäh, Valga inimesed! Me lähme täna Valgasse. Teab roode, võtaks mul peaimised praegu maha. Mõtlesin, ma teen väikse check-inni. Ahoi, ahoi! Olen omadega jõudnud Tartusse, kus täna on siis kohale tulnud meil Viljandi burger. Otsin mingi oma 20-30 õhupalli kaasa ja siis need pulgakesed ka. Ja mulle ei ole panna nüüd kuskile. Tahtsin siit öelda, et me jõudsime vahepeal Võromaale. Ja Võromaal on kombeks öelda võro keeles nii, et tark tiid, mis kõnõles, hull kõnõles, mis tiid. What the fuck, oli nii või? Ja mis see tähendab? Ma arvan, et tark teeb, mida räägib ja hull räägib seda, mida teeb. Ma ei tea, ma pärast vaatan. Ja vaata kaamerasse, Sigrid, vaata kaamerasse. Tšau, Keit! Tšau! Mis me täna Põlvas teeme? Lähme ütleme Jaanikale tere ja siis lähme tõuks trenni. Okei. Et too, millega ma sõitsin, oli nagu servist natuke väiksem, siin oli ka nagu väiksem, jalga sai kuskile panna, et siin kus ta jalg oli jätta siis. Okei, kõrgele jalg ja siit hästi teravalt ja taagi. No seda mulle õpetati. Kuidas see oli? Mu kübar, mu mõõk... Minu pruut ootab mind. Mu pruut ootab mind. Siin filmiti viimsele liikvida tseeni, kus härra sõits kaarikuga oma nai... Tõllas. Tõllas.
oma pruudile külla. Kuule, ma jäängi mida seda monteerima. Palun räägi mulle ära ise lühidalt. Me käisime ära Lõuna-Eestis siin pannad tagasi, siis me käisime kus veel ära? Me käisime Lõuna-Eestis, me käisime Pärnus. Ja siis me tegime Kickstarti avaüritust ka, mis on siis praktikantidele suunatus. Õige. Tere tulemast siis, kallid praktikandid, siin suvisel esmaspäeval siia Proto avastustehasesse või keskus. See on nüüd keskus, vabandus. Siin kunagi ehitati allveelaevu ja tehti muid lahedad asju. Kickstart 2020 avaüritus siin Proto avastuskeskuses sai nüüd läbi. Mina ja Sigrid, sina seal kaameradega olime siis nagu päevajuhid. Ja ma olen nüüd minema, selles mõttes, et leidi ekraanid on tumedad, enam pilte ei ole, kõik pakivad asju kokku. Nii et tšau, Sigrid! Oot, Krissu! Vlog, monteeri vlogi. Okei, jah, ma üritan selle täna ära teha. Kristian! Klaats! Ja mis sa veel teed, et inimestel ei oleks segadus tekitav, et sa lihtsalt sõidad mu kaasas või teed? Ma olen reisisaatja. Okei, ei. Mida mina teen on tegelikult, toetustegevuste puhul tegelen siis spordiprogrammidega, ehk siis Swedbank toetab Eestimaa noorte liikumis- ja spordiharrastusi. Samuti mina siis tegelen ka jätkusuutlikkuse teemadega, ehk siis nii meie Swedbank sise kui ka välilehel veebis. Mis ma veel teen? Ma ei tea, näiteks meie töötajad lähed vabatahtlikeks Ironmanile, siis lähed sporti tegema, ise lähen ka Ironmanile läbi Swedbanki. Okei, ja siis seadekude suvi, mida me siin teeme, seda aitan orgunnida. Ja nüüd kus siis Kaia Pook, kes on minu lahe otsene juhendaja ülemus, võiks nii öelda, on puhkusel, siis asendan teda ka seega rahakogu ja päikesepaneelid ja kõik asjad. Meil on, ma lihtsalt vähem märksan, et ainult üks ülemus on meil kõigile juhendaja, see on JC. Jesus Christ. Mind nüüd vallandatakse. Krissukas läheb homme Haapsalusse ja üle homme läheb Saaremale ilma minuta. Ma tean, ta ilmselt sureb igavusse ilma minuta, aga that's fine. Ja siis suhtlesin taaskord sealsete töötajatega ja it's been fun and games ja varsti läheb mida Virumaal. Look at you grown up so fast grown up. Leaving the nest. Okei, thanks. Ma nüüd panen siis sellele asjale nagu punkti peale. Ma ei viitsi enam, ma ei jaksa enam. Ma homme ära sõita. Sau. Oli meeldiv. Like, comment, share!